14e jour. La Reine du Ciel, dans le royaume de la divine volonté, arrive au temple, sa maison, et devient le modèle des âmes consacrées au Seigneur. L'âme à la Reine céleste, modèle des âmes. Céleste Mère, votre pauvre enfant ressent le besoin irrésistible d'être avec vous, de suivre vos pas, d'observer vos actions pour les imiter, se modeler sur elles et en faire des guides dans sa vie. Si mon besoin d'être guidé est si fort, c'est que je ne sais rien faire par moi-même. Mais, avec ma mère qui m'aime tant, je suis capable même de faire la divine volonté. Leçon de la céleste reine, modèle des âmes. Ma chère enfant, j'ai l'ardent désir de te rendre spectatrice de mes actions, pour que tu deviennes amoureuse et imitatrice de ta mère. Alors, mets ta main dans la mienne. Je suis heureuse d'avoir mon enfant avec moi. Aussi, fais attention et écoute-moi. J'ai quitté la maison de Nazareth, accompagnée par mes saints parents. J'ai voulu jeter un dernier regard à cette maison où je suis née, pour remercier mon Créateur de m'avoir donné un endroit où naître et de le quitter dans la divine volonté. Ainsi, toute mon enfance et tant de précieux souvenirs, ayant pleine raison, je comprenais tout, seraient gardés par la divine volonté et déposés chez elle en gage de mon amour envers celui qui m'a créé. Mon enfant, remercier le Seigneur et déposer nos actes dans ses mains en témoignage de notre amour, c'est ouvrir de nouveaux canaux de grâce et de communication entre Dieu et l'âme. Et cet acte constitue le plus bel hommage que l'on puisse rendre à celui qui nous aime tant. Apprends par conséquent de moi à remercier le Seigneur pour tout ce qu'il dispose pour toi, et en tout ce que tu t'apprêtes à faire, que ta parole soit « Merci, ô Seigneur, je remets tout entre vos mains ». Comme le divin fiat régnait en moi, je laissais toute chose en lui, et jamais il ne m'a quitté un seul instant de ma vie. Je le portais en triomphe dans mon âme, et, ô les prodiges de la divine volonté, par son pouvoir de conservation, elle maintenait l'ordre dans tous mes actes, petits et grands, les conservant toujours en action en moi, comme son triomphe est le mien, de sorte que je ne perdais jamais le souvenir d'un seul de mes actes. Cela me donnait tant d'honneur et de gloire que je me sentais reine, car chacun de mes actes, accomplis dans la divine volonté, était plus qu'un soleil, et j'étais tout ornée de lumière, de bonheur et de joie. La divine volonté m'apportait son paradis. Mon enfant, vivre dans la divine volonté devrait être le désir, le rêve et presque la passion de chaque âme. Si grande est la beauté que l'on acquiert et si grand le bien que l'on en ressent. C'est tout le contraire avec la volonté humaine. Elle a le pouvoir de remplir d'amertume la pauvre créature, de l'opprimer et de former sa nuit. La pauvre avance à tâtons, toujours en clopinant dans le bien, et bien souvent elle perd la mémoire des petits biens qu'elle a accomplis. Ma fille, j'ai quitté la maison de mes parents avec courage et détachement,
parce que j'avais le cœur fixé uniquement sur la divine volonté qui était tout pour moi. Mais sur le chemin du temple, j'ai regardé toute la création et, ô merveille, je sentais la palpitation de la divine volonté dans le soleil, dans le vent, dans les étoiles et dans le ciel, et je la sentais même palpiter sous mes pas. Le divin fiat qui régnait en moi commanda à toute la création, qui le cachait comme un voile, de s'incliner et de me rendre les honneurs dus à une reine. Et toutes choses se sont inclinées devant moi, en signe de sujétion. Même la petite fleur des champs n'a pas manqué de me donner son petit hommage. Je m'étais tout en fête, et lorsqu'il m'a fallu sortir de la zone habitée, la création me donna des signes d'honneur, et il m'a fallu commander aux choses de rester à leur place et de suivre l'ordre de notre Créateur. Maintenant, écoute ta mère. Dis-moi, ressens-tu en ton cœur la joie, la paix, le détachement de tous et de toutes choses, et le courage de tout faire pour accomplir la divine volonté de telle sorte que tu aies en toi une fête continuelle. Ma fille, la paix, le détachement et le courage forment dans l'âme le vide où la divine volonté peut trouver sa place. Hors d'atteinte de toute souffrance, elle apporte dans la créature une fête éternelle. Par conséquent, courage, mon enfant. Dis-moi que tu veux vivre dans la divine volonté, et ta mère prendra soin de tout. Je t'attendrai demain pour te dire comment tu dois te comporter dans le temps. L'âme, mère, vos leçons me ravissent et descendent dans mon cœur. Oh, vous qui aimez tant que votre enfant vive dans la divine volonté, que votre règne fasse en moi le vide de toute chose. Infusez en moi le courage nécessaire pour donner la mort à ma volonté. Et moi, avec confiance, je vous dirai, je veux vivre dans la divine volonté. Petite fleur, aujourd'hui, pour m'honorer, tu me donneras tous tes actes en gage d'amour pour moi, et je les déposerai dans la divine volonté. À chaque fois, tu me diras « Je vous aime, ma mère ». Exclamation. Sainte Mère, videz-moi de toutes choses, afin de cacher en moi la divine volonté.